Ond mae pethau'n gallu newid. A gen i weld nawr os fydd e'n newid. Na, dwi'n meddwl bod y ceffyl wedi dynnu nôl fewn yn gyntaf. A'r un peth gyda'r ail. Y trydydd wedi newid. Dwi'n meddwl mae'r march Glanfyrnwy sydd wedi dynnu fyny. Yn drydydd. Gareth Andrew wedyn, yn bedwerydd. A Jesse Michela wedi symud lawr i'w chydig gyda march Robert Gregory, ond nath ddim sefyll na ddo. Mae hynny'n wir, ie, Book Lodge, Mr Morning Star. So these four now will compete for the overall championship at the Royal Welsh Show 2025. So that is the round now ar ochr y Cobiau Cymreig. Mae hyd categoriaeth yr ardal Welsh Cymreig. Mae'n dod i'r paseg hyn. Oedd yn 10 campwr benywaidd. Yr goles tair, gyda'n categoriaeth iau. Yng nghanol y cylch, wrth gwrs, y Cobiau Cymreig sydd yma ar ddir mercher, ac dyn ni'n dilyn y dosbarth i'r meirch 4 i 7 mlwydd oed. John Kirk y beirniad. Yr het, ydych chi'n gweld yn camu rhwng y cyffelau yma yna. Ac Owen Griffiths wedi bod yn dilyn y cyfan efo fi. Thoni Seid y Rebel sydd yn gyntaf ar hyn o bryd. Llwyn Howell Nebwsianza yn ail. Llanfyrnwy Black Thunder yn drydydd. Maes y Brythdir Mickey's Lad yn bedwerydd. A Book Lodge Mr Morning Star yn bumed. Wel, mae'r lleill, mae'r gosodiadau lawr y llinell. Maen nhw jyst yn dod i fewn fel mae'r stiwardiad yn gofyn iddyn nhw. Ac dwi'n siŵr bydd y cystadleuwyr yma yn ymwedig Brad Merrick sydd ar y brig gyda Thoni Seid the Rebel. Yn awyddus iawn i John Kirk diosgu het. Achos mae hynny'n nodi bod y dosbarth ar ben a'r penderfyniad yn derfynol. Ie'r ceffyl yma wedi denu sylw Mr Kirk o'r foment gyntaf. Wrth gwrs fe gath i dynnu fewn yn gyntaf ac wedi danfon yn ôl allan a wedi cael ei ail dynnu fewn yn gyntaf. Felly yn sicr mae'r ceffyl yma yn ffefryn gan Mr John Kirk. Yr un peth gyda'r ail wedyn, y march Llwyn Howell Nebwsianza, eiddo i Jesse Penfold. Ond dyma'r ceffyl sydd ar y brig ar hyn o bryd. Thoni Seid the Rebel. Chwarae teg, mae o'n edrych yn pictiwr yn dydio. Thoni Seid the Rebel. John Kirk yn cael golwg bach arall ar Book Lodge Mr Morning Star. Ie, John yn cerdded lawr y llinell. Mynd i swopio'r bumed a'r chweched falle. Digon posib, ie. March Heolas yw hwn, sy'n chweched ar y bryd. Heolas Reflection, eiddo i Nia Roberts. Posib o fi'n gytuno â hynny, mae'r ceffyl sy'n dyfynu'r 5 safle o bosib yn fwy tebygol i deip y rhai o'i flanau. Felly dwi wedi gweld beth mae wedi gwneud trwy newid y ddau yna o amgylch. Gobeithio gewn ni benderfyniad yn gyflym ganddo. A mae'n rhaid rhoi chwarae teg i John Kirk y beirniad wedi camu'r llinell, wedi rhoi chwarae teg i bob un o'r cystadleuwyr. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Dwi'n meddwl bod na 12 neu 13 o feirch ifanc yn y cylch ar hyn o bryd, sef y merch 4 i 7 mlwydd oed gyda'r Cobiau Cymreig. Cobiau Cymreig, wrth gwrs, ar ddydd Mercher y Sioe. Ac y dosbarth i'r merch ifanc sydd gennym ni ond dan ein sylw. Dyma'r beirniad Mr John Kirk sydd yng nghanol y cylch yn y siwt llwyd. Ac mae o'n wedi cymryd llinell am y tro ola y tybiwn ni.
eisiau cael gweld pob un. Mae'n rhoi pob chwarae teg i pob un o'r cysyllwyr yma, mae'n rhaid ddeud. Ond dyna'r cyntaf ar un melyn. Ar chwith y sgrin, Thornyside the Rebel. Wel, yn edrych eto ar y ceffil yma. Mae wedi cael ei dynnu fewn yn gyntaf ddwywaith gyda Mr John Kirk erbyn hyn. Yr un peth gyda'r ail, Llwyn Hywel Nebuchadnezzar. A'r un sy'n drydydd sydd wedi dwy fyny ambell i safle. March Glanfyrnwy, ond mae'r het wedi diosg a Bradley Merrick sydd yn hawlio'r dydd. Thornyside the Rebel eiddo i Peter Gray. A mae'n rhaid deud, so Brad Merrick wedi'n gwneud job arbennig arno fo. Wrth gwrs, y march yma wedi gwario dipyn o amser efo Gareth Andrew yn cael ei hyfforddi dros y 2 flynedd dwytha. Mae gan Gareth rhan fach i chwarae yn y llwyddiant yma heddiw. Wel, da iawn Bradley, a hefyd i deulu Gray, sydd yn byw heb fod ymhell o Windsor, byw drws nesaf, lle oedd y frenhines wrth gwrs, a i Legoland hefyd. Wrth gwrs, Peter Gray wedi magu cobiau arbennig dros y blynydde, wedi ein yn dda fan hyn, wedi bod yn ddylanwadol iawn o ran y gwaed yna, wedi bod yn ddylanwadol yn brydfeidd pobl eraill hefyd. Ydy, a enghraifft o hyn yw brydfa Brynithon, wrth gwrs, Bradley Merrick. Mae brydfa nhw wedi selio ar wad Thornyside, a maen nhw wedi cael tipyn o lwyddiant yma ar hyd y blynydde o dan yr enw Brynithon. Many congratulations to Tristan. And in second prize, we have exhibit number 4. And this is Evie Bigley. And many congratulations to you. You're also very busy with horses. Whereabouts are you from? And you've been doing a lot of showing? Yeah. Great. Lovely. Thank you very much. In third place we have exhibit number 12, and in fourth place we have exhibit number 16. Felly diolch yn fawr iawn i chi troswyr ifanc. Many congratulations to you all. Thank you also to Janet Hardy, President of the Welsh Cob Society, for presenting the awards on behalf of Brian and Janice Foster here today. And in the middle of the main game we have our results in the Welsh Cob Stallions. Thornyside the Rebel, enillydd y dosbarth i'r meirch ifanc yn adran y Cobiau Cymreig yn cael ei arddangos gen Bradley Merrick, ond a berchnogaeth Mr Peter Gray. In fourth was the 1-1-3-4, Andrew with nice 50 lads. In fifth was the 1-1-5-0, after the last reflection. And sixth was the 1-1.